Fáilte chuirde an Féidir leat le Ghaeilge ó Coilinn. Hai chuirde, inniu léifi mé teddy agus anmhíthe na feirme díobh. Hui teddy go dtí an airm. Bhí ácras headi. Ché amach agus fói uv sa antín. Honnig sé madra agus cuileán. An bhfuil uv agat a wadra? Níl uv agam sa an madra. Honnig sé cat agus piscín. An bhfuil uv agat a chat? Níl uv agam sa an cat. Honnig sé cuireadh agus uan. An bhfuil uv agat a cuireadh? Níl uv agam sa an cuireadh. Honnig sé muc agus banmh. An bhfuil uv agat a bhuc? Níl uv agam sa an bhuc. Honnig sé bó agus lí. An bhfuil uv agat a bhó? Níl uv agam sa an bhó. Honnig sé capal agus searach. An bhfuil uv agat a chapal? Níl uv agam sa an capal. Honnig sé cearc agus sicín. An bhfuil uv agat a chearc? Tá uv agam sa an chearc. Honnig sé gé agus goslín. An bhfuil uv agat a ghé? Tá uv agam sa an ghé. Honnig sé leacha agus lachan. An bhfuil uv agat a leacha? Tá uv agam sa an leacha. Honnig sé turkey agus éin. An bhfuil uv agat a turkey? Tá uv agam sa an turkey. Féach. Fuair mé uv ón ngé. Fuair mé uv ón ghearc. Fuair mé uv ón turkey. Fuair mé uv ón leacha. Tásúlagam gur bhain sibh taitneamh as an leabhar álinn seo a chuirde. Slán go fóill! Hai a chuirde agus fáilte rómh go dtí an feirm. An bhfuil sibh anán na rudaí seo uile a aimsílam. An bhfeicinn sibh an ráib, an circe, an cruithneocht agus an órne. An bhfuil is a gí cadíd. An bhfeicinn sibh na cuireadh agus an uan beag ina measc agus an madra cuireadh freisin. An bhfuil is a gí
Céin cúnamh a thugann an madra cuireacht an feirmeoir. An bhfeiceann sibh an bó, an taramh, an asal, an capall agus an searach beag. An bhfeiceann tú an láiteoir sciúdar, agus an barlatí, agus an sciobal mór ina chuinnítear iad. Agus cé sin suas díon an sciobal, an bheiceann sibh an scréchóg reilige. An tíomheile den fáil, an bheiceann sibh an inneal bante agus an láiteoir lasachán. Bíonn sichar an lasú amach an dála. Cé eile a bheiceann sibh an seo a chuirde? An bheiceann sibh an tara cór, díreach os cionn an teach feirme, agus an coileach, an leacha, an sicín, an cearc, agus an gé. Cad é atá coitianta idir na hanmhí sin a chuirdeú, an míon uibheacha acu go léir meas tú. An bheiceann sibh an gabhar, agus cró na muc, agus na mucha brá sásta isteach an sin. Tásúla agam go mbeadfaidh sibh taitneamh as cuairt feirm lá éigean. Go dtí sin, slán a chuirde. Hi Clár, is mis a thart. Hi Clár, is mis a túlain. Hi Clár, is mis a lily. Agus is sprálinn spraoi cé Tá mé a bhfuil tíre. Cé tá mé a bhfuil tíre. Tá sé dulcla. Cé dó. Cé tá mé. Cé tá mé a bhfuil tíre. Tá sé tríochla. Cé dó trí. Cé tá mé a bhfuil tíre. Tá sé tríochla. Cé dó trí. Cé tá mé a bhfuil tíre. Cé tá mé a bhfuil tíre. Tá sé tríochla. Tá mis sé ar leis. Cé tá mé a bhfuil tíre. Tá sé tríochla. Cé dó trí. Cé tá mé a bhfuil tíre. Tá sé ceathair. Cé dó trí. Cé tá mé a bhfuil tíre. Tá sé éineachla. Cé tá mé a bhfuil tíre. Tá sé an tinner. Tá mé image sa pork spraoi. Is foghlaim an gcaineamh. Feic an coslav. Ta-da! Is my mom on Schmackman? Is ma linn on Sisa? Is sprálinn kisfel. Ready? Is Robin
Slán in éis a chuirde, bígí linn ag úsáid an Ghaeilge.